Jingkah a hi na. Phone hung in tin kei kamut nalai na, pung 4 la banga hi. Kalah lou in tin chomkhat jouva hi phone in bol kit in tin, Loibul lang firing um e anti na. Chua hi kajipa hi ka call in tin le, nivei hi che na. Abana ka call doh jou tahih in tin. Ka call doh jou tahih in tin, kanaopa ka call doh in tin le, ka doh in tin, thal ding lah lah jing ama umna jong chu na. Um in hoi pi tin am kati le, kahe hih e ati. Call in mi ati tin ka call le, chua chu ka call doh jou tahih in tin, kanaopa ka call jeh le aman ajan jeh a chu asuhsah hethei lou na. Chuti jouva chu chomkhat jouva hi, kahet lou in tin, mi ho hi in a hung lah lah in tin le. Ahile ka lhai lut le ama hou thei ana hi talou, angol tabang a na. Ana um jeng ta. Ding jong ding thei lou, tou jong tou thei lou a hita hin um phat chu kei hahsa kasa mama jeng in. Boi, lungkham hih in. Ipi hile, na um in hi, ajam hi ding ahin. Network um louna lang gei hi ding ahi na. Chujeh a chu an call thei lou hinte kati na. Kam jong hi phone sang ngai na. Ipi tin na dangchah hilou le, nao na nei teng le, nao sangkhol khat le ni ham na, na kichohna dinga kahin ti. O, chu. Kuki Entertainers and Kuki. Hello, sopite ho, nabonchauvin Hope Foundation WhatsApp group min in nikho pha kahin bol uvin. Ina hetsoh kei diu hin tu masang langa Loibul vangkho a tosetna tona chung uva i sopipau Jangminlal, ama aloinu hi Lamka langa um ahin, ateng le aloinu hi tulai tah hi naovop ahi e ti jong hi ina hetsoh kei diu ahin. Keiho WhatsApp group, Hope Foundation WhatsApp group min bol thei, peh thei la kanei pouvin. Hiche ajipa tosetna tona chunga hi amani jong kimuto talouva. Ajipa hi lang Kangpokpi langa hi ahin po uva, langa Martyr Cemetery langa hi kivuidoh paipai ahitan. Ajinu hi Lamka langa um ahin. Kimuto man hon talouva tia chu kikhen hon ahitan na. Hiche keiho group hin bol thei khamkham a hi, jo khamkham a hi, ajinu hospital a ki admit hi lou khat le ni beh ana kichohna thei hi ding ham, ahilou le boina hahsatna khat touva ana man thei hi ding ham a hi, angai banga midang kavil ji bang uva gavil ding katiu ahin, kei hi Lamka langa ka um talou jeh in, ka group members ho Lamka langa um ho kaga nganse in na, kipa umtah in um ho jong ana che nauvinge ati ahin, tuni hi agavil diu ateng le, video ho jong chomcha kihoulimna thei thei ho hung kihoulim diu ahin, abula pat achaina chan neina vetpeh uvin lang. Phat masapen a, tabang phat le phat pha i tia, phat pha pha i tia. Tuni a hi, keiho hi Hope Foundation WhatsApp group kiti khat hi na. Semboi in ahin create hin, hiche group ma hi keiho nungah, gollhang, nupi, upa, hila chu mi tamtah hi kakiloikhom uvin. Kanei khamkham hi katoh khom ji uva na. Hita i lhang sung, i gam sung uva genthei hahsa dehdeh ho hi, hita chu kana panpi jiu ahi na. Hiti hi jeh chun tu chunga Loibul a thilsoh chu akijah phat in keihon jong hichun hiche Hope Foundation WhatsApp group na, mina kiloikhom ho jong hita hi kahung kalson u ahin, hijeh chun tuni hin kalamkai pouna, naopau Semboi um hih jongle keiho, a u te, a ni te ho hi kahung kalson u ahin, hijeh chun phat masapen a kimuto thei jiuvin, lamai kimuto thei jiu amasapen chibai bol. Hiche chu hin tin, tun amasapen in na boi, nangin hitabang thilsoh nahin ton chungchang thu hihen lang, ahilou le naloipa chu na, cha nanei hon tam, nanei hon lou ham, chuteng le insung mi ijat nahi ti ho chu na, nangma le nangma self introduction hung kibol le chun na, namin ho na, hung kiphong le chun kadeisah uve. Kei kamin chu hile Boithin ahin, kajipa min chu hile Jangminlal ahin, cha hi nikum a chun khat kana nei hon na kahin, tua hi ani na ding. Tua hi na ding. Ati le, tua hi natepi, natepu, nasopi, na unau koi koi kana um u ham? Tehpi le, tehpu. Family ijat nahi? Family member ijat nahiu ham? 11 ni. 11. 11. 11. Ale, tu le tua hi hoilai na pansat u ham? Tu le tua hi Kaprang. Hoilai a? Kaprang. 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 Tua hi iti vel le nao nei dinga na seipeh u ham doctor hon? July lang le. July lang le na. Hiche Loibul thilsoh ni a chu na, thilsoh ni a chu, nang hoiya na um a, na pau kisuh kha, kitoh kha, na thina man na chung thu ho hi na, ipi ti na ja a, ipi ti na het ham ti chu neocha khat hin sei. Jingkal a hi na, phone hung in tin kei ka mutna lai na, pung 4 lah bang a hi. Ka lah lou in tin chomkhat jou a hi phone in bol kit in tin Loibul lang firing um e an tiu na. Chua hi ka jipa hi ka call in tin le ni vei hi chi na. Abana ka call doh jou ta hi in tin. Ka call doh jou ta hi in tin ka naopa ka call doh in tin le ka doh in tin thal ding lah lah jing ama um na jong chu na. Um in hoi pi ti nam ka ti le. Ka he he ati. Call in mi ati tin ka call le. Chua chu ka call doh jou ta hi in tin. Ka naopa ka call jeh le ama na jam jeh a chu asuhsah he thei lou na. Chi jou a chu chomkhat jou a hi. Ka het lou in tin mi ho hi in a hung lah lah in tin le chua chu. Ka loipa chu akisuh kha lam ipi ti hi jong ka het lou na. Thusoh um jeh a chu in a hung ka hisah in tin le chomkhat jou a hi ka ginmo ta chu mi hung um phat na chu. Chu phat na chu phone ka vet le ka mounu na. Lim hi ka mu in tin. Chua pat na chu phone jong ka vet ta lou ka jipa hi ka ginmo ta na thi ding a. Chua pat na chu tehpu call in tin. Tehpun in dal lut in tin. Athi jong alim ho imacha ka het ta lou, thi e tia chu ka het jong. Chu chun a phone jong ka vet ta lou, mi asei jong le na. Ka ja thei lou. Ahile na bai. Tua mounu nan ti chu la na, athi khompi teni, nupa teni chu. Amani chu nang dinga na ipi kit ham? Ka u. Pasal pa chu na u na? Pasal pa chu ka u atahpi na. Chu ka mounu. Nao a kona thu chu ija tauvin, tuhin keiho hin Hope Foundation in a sum themkhat kan don khom a chu na bai. Hichu Kam jong hi kon sang ngai na. Kitilna dangchah hilou le, nao na nei teng le, nao sangkhal khat le ni ham na, na kichohna dinga kahin ti. O, chu. Na chunga aban tin kasei nom khat chu. Na chunga thil hung ding ho hi na. Koima hin, mihem hin, i chunga thil phalou hung hung ding kidei lou ahi in na, khat chan kidei lou ahi in. Ahivanga i chunga thil hung hung ho hi Pathen in eina gonpeh ahi in na. Hitia chu Pathen hin i chunga thil hung hung ho hi aphalou lam panga thil hung hung ding vendohna a jong na, hitia hi eina gonpeh jong hi maithei ahi in na. Hitia chu na kilhamon ding, Pathen in damtheina napeh intin, phattheina boh intin, nao jong damsel in nu le cha kikhen thei in hung in lang, chanu chapa Pathen in na, nahin pe intin, keiho chan chu hichan, keiho phat chu hichan chu hitan tin na. Tun nangin hiche Hope Foundation group mina hung kalsong kahi jeh u chun na. Hiche laiya hi minu mipa nungah gollhang tamtah in kanei kham kham u kahin sei khom uva na. Hiche sum chu kahin pe u ahi in na. Sum hin toh khom jouse chunga chu kipa thu na. Nasei nom mai le chomcha khat nasei nom. Phat chu hichan chu hitan. Hope Foundation na. Hope Foundation. Sei, sei ta bai. Tuni nikho a kei ngailutna jal a hin tabanga Hope Foundation hon kithopina sum nei hin sei khom uva, nei hon pe jal a hin. Na chung cheh uva Pathen in phattheina boh jing tahen. Hiche hi atehpi, na min ipi ham he o? Hingneo. O, atehpi he. inaonu, isopinu, aloipa, apa na, hiche hi apa ahin, ama hi chomkhat ipi asei nom am, hiche Loibol chungchang a thusoh chomcha khat cha na, hung houlim na chun kadei ve. Kipa mi, Semboi le team ho jouse, kajanau salam kahin pe uve. Tuchung, ichapau, inaopau Jaominlal hi kei dinga kachapa tahpen ahi. Pasal gup chapa kanei hin ama tahpen ahin, numei thum toh ahin, chuteng tah le, hiche kamounu toh hin, kum 2023 na, 22 kum a hi, hung kicheng hon ahi. Ahile, tu dinmun chan a hi, keiho jong, kei hi Tuilumjang, Tuilei area Tuilumjang a kaum ahin, amani hi Loibol, Kangpokpi district a um ahi tauve. Agachen nau hi kum 2 le keh vel ahung hi nalai ahin. Ahile kei jong Tuilumjang a pat na hi DTS a Bible class a dinga kahung suh ahi. Ahile kamounu hin ahin sei chu ipi ham tile, he pa, pa tia ni kho dinga sangkhol khat kaumin toh gift kahin bol hon ding ahi ti. Na, kahinkho a kakipana tah khat ahin seidoh hon chu eijong, kasangkhol chu a number ijat ham, iti ham ti ho chu, bag number ho kisan chu ahin dong hon in. Chu chu kaga seipeh jou hin, James case khon sem ni jingkah hin matah in kamounu hi in call in. He pa, kakho Loibol chu tu hin Milong hon Naga ten hung attack tauve. Ipi kati diu ham, ahin ti le. Chai hin kei jong kalungkham tan. Ahile, chomkhat kakhongai in. Assignment kabol got lai tah hin, kathilbol chu kangai in. Kakhongai in le, ahin call kit in. He pa hung loi o, thal aha gin e, kaumin ka call doh jou tapoi atin. Ahile, phone atha kit chu athum veina, he pa nin del o ta ka chu na. Kakinep lou ahitai. Ahile, phat chun kaloipa Kaithang toh, ama gari neo kadel hon in, ka phone bouseh kakichoi a kache jeng ahi. Ahile, kaga lhailut le, ama hou thei ana hita lou, angol tabang a na. Ana um jeng ta. Ding jong ding thei lou, tou jong tou thei lou ahi ta hen um phat chu kei hahsa kasa mama jeng in. Boi, lungkham hih in. Ipi hile, na um in hi ajam hi ding ahin. Network umlou na lang gei hi dei dei na. Chujeh chu ahin call thei lou hinte kati na ahile. Ama chun, alungthim chun ahet ji ham, alhase ji chun, kaga kai a la kapa cha hon chun na. Kapi cha hon chun kalho hon tan. Cha chun nao hi, ipi ham, aum dan hung kilem talou. He pa kasung asa e, ati na hile. Ahile, doctor la check up ding chu iti ni ham kati, tuni ahi ati na. Khuti le, khuti thotho in le boi. Lai um sang in gangchal in na. Na hung ha gim kah chun check up a che diu ahi kati uva. Kani gari khat umna joljam, khomi te na, kajolpa houpu gari. Ama gari chu kasei uvin, aman jong kom ngai tah in mi jat ham khat toh. Eihung pui uvin, hospital kalhun uvin, cha chun, ultrasound ja kai kichai phat chun, doctor hon ahoi thou nai ma ti hinte ti uvin. Cha chun, lungthim khat toh, ana thei ding ho chu, ipi kakile ta le na. Ahile chelai hin, ka insung dinmun neocha gasei thang kate. Mi jousen het nom ding na. Ahile, kei hin langa hin mun kanei nailou jeh chun, ka u te in a pansa dingin, ajoljam lampi anop talou jeh chun na. Anao ahat jou talou jeh chun, joljam langa che kit na, anao ahin thin kit na, kathah che kit diu chu kangaito le hahsat tah jeh chun. Kanu pateu, Boithem pate chu ka phone in. He u te ho, ka mounu Boithem hi itobang dinmun a um tah jeh in, keima ho in a na, ana umpi ta diu vinge. Chomcha khat doctor jotna bailam a hin umpi ta, khoh poi, khoh poi e tipi na, amaho chunga kipa thu kahin sei na. Ahile ka u teu hi, kei chunga lenpen pa jong hi, kum 2013 kum langa hi, kati, agamlen na a na. Aloipa in sa ahi, sa ahin kap kha. Ama ka u nu chu meithai ta jong le. Tua Kaprang noiya, Buljang na. Buljang a khu in ana choh. In mun achoh a chu sachai nailou a, school kai dia chate ho hi aumpi jeng. In lutna jong umlou, chen ju jong kiom nailou. Chuteng tah le, houbung a jong amin u na pe nailou. Hitabanga chu ana khosa u hin. Apet pet na chu haosapu koma chenjul kachoi uva, chuteng tahle houbunga jong min kapeh uva. Jangminlal kachapau hi Kangpokpi district a ahin poh talou diu ahi na. Hin poh talou dinga CSO lamkai ho jousen ahin sei phat uva chu. Langa hung thei talou ding phat chu keiho chun langa avuina, iti dam thi upna, na lunghempina. Hiche kin chu kaman diu tah a chu ka u te in chu kabel jing uva, houbung mite jouse toh. YVA ho na lamkaina a chu, ta chu kakivaihom uva, hiche kin jong chu kaman ahi na. Ni ni tabang kamang uvin, Pathen ni nilhah a chu lenkhom chaina ho jong kaman ahi. Kipa um kasan houbung mite le na. Chuteng tahle, Koitelu area hen lang, chuteng tahle, lam chom lam chom a insung mi lamkai ho na. CSO lamkai jat chom chom nu te kiloikhomna KWU Churachandpur in jong na. Hung be uvin, chuteng tahle, lam chom lam chom a ikimanchah nau, chuteng tahle ikiminvon ho kin kihesoh pon. Hiti chun evangelist ho hen lang, pastor ho hen lang, hou lamkai ho hen lang, chuteng tahle mun chom chom a, KKL lang, KSO lang na. Lamkai ho jousen jong eihung be uvin, kipa thilpeh jong eihung pe uvin. Kipa um kasan amaho jouse jal in Pathen kathangvah in, Pathen aumnau mun cheh a phatthei boh uvin tin. Keiho chung sanga thilpha jong tam bol jo cheh ding le hat jo cheh a na. Hang jo cheh a hung pang thei dingin. A insung u le amaho hinkho a Pathen in phatthei boh hen lang sang tamtah. Pathen in napeh doh sang uva, nabol doh sang uva, tamjo jo Pathen in nanung dit kit u hen ti chu tuni hin. Keima jong Pathen lhacha evangelist khat hina in, Pakai Pathen in phattheibohna kahin thumpi uve. Damsel uvin lang thilpha bol jing tauvin. Hichu tunia chi mangcha kahin sei hi, kakipah e. Amen.